Koj nyob rau saum kev. Koj tuav koj tseem tsis. Txhob tso hlua saud, neb tso hlua saud teem hlua tu mas kuv neb qhuav. Cov hlua dab no kuv tias tsis khov li. Tus tib teem tus nkaus ntej. Kuv tus no kể cả ua cas ua los kuv rub mas tau li xwb, yog tus twb tau li xwb. Kuv tus no kuv yim tuav no twb tau tshab. Nws koj yuav khiav. Dai tes lawm. Dai tes lawm, dai tes lawm. Khav rov mas nkaus. Tus ua txoj hlo koj nkaus ntawd. Tus no heev tshaj, tus no ntawm no tus no laus, tus no Sov sov ncas koj tsis nkaus. Ua koj, tsuav tsis daig saum puab. Tsuav tsis daig saum puab. Tiag mas yuav tsis hais li no. Tsis tu li. Koj sab, nej tsis paub cas rau koj lam sim ne, ua tiag tiag mas ua peb hnub nej pom. Tsis khiav yog tus laus koj tsaus yos ntawd nrau li thiab os, tab yog tus Cab rau no. Txhob tiv tau ya. Tsis los koj. Tsis yog nws koj nrau li os. Tuav hlua nruj ntsis. Kuv tso hlua tag tag, nkaus nkaus no. Nkaus no. Muaj num kawg li os. Tuaj tod, tuaj tod, tuaj tod, tuaj tod. Tsis nrau li os. Tsis nrau li. Cov tus no khiav li. Rub kiag mus tsev thiab. Koj lawv hlua tau ub mas mus tsev os. Mus tsev tso. Tsis kam dhos li thiab. Ntshav xwb. Ces mus tsev los tsis tau tsum lawm.